tsis muaj dab tsi thiab yom, tiam sis kuv xav nug ib qho question rau koj no hais tias txoj kev hu nkauj no rau koj no nws tseem ceeb li cas thiab nws ho tsis tseem ceeb li cas thiab? Thiab tsis tas li ntawd txoj kev hu nkauj no mas feem coob ntawm peb cov Hmoob yom, tsis hais thaum hluas nkauj hluas nraug los ib yam na, thaum tseem hluas nkauj thiab hluas nraug es tsis tau muaj neej na, mas luag pheej hais tias hu nkauj mas hu nkauj xwb ces yuav tsis txim txiaj los, hu nkauj xwb ces yuav mus tham hluas nkauj hluas nraug los, hu nkauj xwb ces yuav mus yuav txiv los no yom. Tiam sis qhov no thiab koj twb muaj poj niam lawm, koj ho nyiam nyiam hu nkauj li no thiab, es ua li koj ho yuav qhia tau li cas rau sawv daws sab nraud hais tias koj yuav ua koj tus kheej na, koj yuav coj koj tus kheej zoo li cas thiab ua ib tug qauv li cas na? Koj sim qhia ho. Rau kuv kiag mas kev hu nkauj mas kuv yeej ncaj qha na, kev hu nkauj no mas tseem ceeb rau kuv no mas kuv yeej ncaj hais tias kuv xav hu nkauj li no. Tam sim no peb kuj muaj YouTube tej no, Facebook tej no ces peb yeej xav hais tias nyob li kuv tus kheej kiag no los kuv yeej xav tias kuv hu los ua ib qho keeb kwm txog kuv tus kheej hais tias yam no yog yam kuv txawj thiab yam no yog yam, nim no cov yam suab uas kuv hu los cov nkauj kuv sau los yam rau neeg mloog. Es qhov no ces lwm hnub yog hais tias ntev mus yus laus tsis muaj yus lawm los xij peem yus tsis muaj nyob ntiaj teb no lawm los yus tej tub tej ki tau pom yus nyob rau hauv na, qhov no yog qho zoo na. Li yav txheej thaum ub ntawd peb tsis muaj nyob rau hauv ces peb cov tub hu nkauj los yog ntxhais hu nkauj nrov nrov puag thaum ub ntawd no ces yav puag thaum ub xwb ces peb tsis muaj nyob rau hauv uas YouTube tej no peb saib yom. Ces nim no ces thaum txij kiag thaum muaj YouTube los no ces peb cov tub ntxhais hluas uas nim no hu nkauj puag xab maim ntawd los txog nim no no ces koj mus saib lawv yeej tseem nyob hauv na. Ces qhov no qhov tias xav kom yus nyob hauv es muaj history thiab yus build yus qhov legacy nyob rau hauv. Ho hais txog qhov uas mus hu nkauj es tsam hluas nkauj nyiam los nyiam yus no mas qhov no ces yeej hais ncaj qha tias ua neeg nyob no ces txoj kev uas muaj suab muaj npe thiab hu nkauj no mas nws tsuas yog ib pliag xwb na, nws tsis nrog yus nyob mus tag li ib sim neej na. Yus lub neej thiab yus tus txij tus nkawm no mas nws thiaj yog qhov yuav nrog yus nyob mus kom txog hnub tsis muaj yus na. Ces qhov uas yus nrov nrov no mas tib pliag xwb pawv lawm, ces thaum koj txiv txim txiaj no ces koj txoj kev nrov ntawd tas lawm na, luag yuav tsis saib koj thiab luag yuav tsis mloog koj lawm. Luag yeej tseem mloog thiab luag tseem saib tab sis mas hauv luag lub siab na, luag yeej paub tias ub niag no los yawg no los tus no los tus pog no nws zoo li no yom. Ces yeej hais ncaj qha hais tias peb cov uas tub los yog cov txiv neej los cov poj niam uas sawv daws txawj hu nkauj no los coj lub siab kom tus thiab nco qab ntsoov hais tias yus muaj txij muaj nkawm lawm ces hlub yus tus niam tsev hlub yus tus txiv tsev mas qhov no yog qhov uas zoo tshaj plaws. Es kom sawv daws ceev zoo zoo nyiam tus nim no poj niam los nrhiav nyuaj nyuaj, txiv neej los yeej nrhiav tsis yooj yim kiag li thiab na. Es nyias yeej meem tuav nyias tus zoo zoo xwb na. Es txoj kev hu nkauj thiab kev muaj suab muaj npe no ces tib pliag xwb tsis nrog yus nyob mus ib txhis na. Yus tus txij tus nkawm txoj kev hlub nyob ruaj, muaj vaj muaj tse muaj poj niam tub se khov kho li no ces qhov no yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv lub neej na. Kev ua hu nkauj tej no ces yog tej thaum daws yus txoj kev nyuaj siab ntxhov siab, los yog hais tias ua rau yus zoo siab, ua li Amelikas hais relieve a stress no yom. Qhia rau nej na, nws yog self care xwb na rau kuv na. Kom nej paub li ntawd yus tus txij nkawm thiab yus lub neej mas tseem ceeb tshaj txhua tsav txhua yam na. Qhia nej paub li ntawd na. Kuv ces kuv tsuas teb koj li no xwb os. Koj hu teb tau ok kawg thiab mas zoo na. Xws li cas xij yog tias leej twg tus txij tus nkawm ho nyiam los ho tsis support thiab, mus ua rau qhov zoo xwb ces meem ua ntag. Ho yog tias pib tsis tau pib thiab ua lub phem no ces txhob pib thiab txhob support thiab na, qhov no kuv tsis pom zoo thiab os. Es ua li ntawd ua tsaug ntau na, ua tsaug rau koj thiab, ok. Thank you.